Ndlovukazi, bekunene lunyazi lezulu nelibandla lonke lemaNazaretha sinivusele egameni likaJesu. Majesty, Ndlovukazi, Lunyazi Lwezulu, the entire Church of the Nazareth, and all brethren gathered here today, I greet you all in Jesus' name. Sijabula kakhulu kuhlangana nalo lunyazi lwezulu nelibandla lonke lemaNazaretha namuhla lapha esigodlweni eLudzidzini kutsi sitoligwaba nabo. It is a great joy that we could be gathered here with the Lunyazi Lwezulu and the entire Church of the Nazareth to come and praise God together. Siyabonga kakhulu kutsi nilethe umthandazo lotosibusisa usilethele kuphila lapha eveni eSwatini. We are glad that you could come here today to bring the prayer that you have so greatly brought to us and to praise God together. Sijabula kubona linyazi lezulu nemaNazaretha kutsi iminyaka soliyalandzelana bayeda lapha kaNgwane sithandaze nabo sekwaba nesikhatsi la khona sathi khona lapha kithi kutsi ngalesikhatsi lesi kutalinyazi nemaNazaretha wonke sitoligwaba nabo sithi Nkosi nibusise. We are glad that the Church of the Nazareth has continuously come year after year to this kingdom. We have already had an expectation of hosting you time by time and having allocated time for you to come and worship together with us. And we do pray that Almighty God may bless you indeed. Siyabonga kakhulu kutsi linyazi lifikile nelibandla lonke lemaNazaretha nihambela ive lonke kaNgwane niletha umthandazo lotawuphakamisa live lemaSwati aphindze aphakamise emaNazaretha ngoba kusondzela kuNkulunkulu kuqala kutfola sibusiso lesikhulu. We thank God that the Lunyazi, along with the Church of the Nazareth, has gone throughout the entire country bringing prayers unto God. Indeed, the prayers are also bringing together the Church of the Nazareth as we have seen them praying all over the country. Sibonga ke nasibona kutsi nisilethela uNkulunkulu kaNgwane ngoba nanisilethela uNkulunkulu sonke lapha kaNgwane siyabusiseka. We thank God that you have indeed brought God to us as a kingdom. And this is indeed a great blessing to all of us. Uthi uNkulunkulu nakakhuluma akhuluma na Jeremiah. Jeremiah indvodza iselikhunini isebulukhunini isejele ihleti kalukhuni iyahlupheka uthi ke uNkulunkulu ngibide ezulwini ngitakuva futhi ngitakuphendvula futhi ngitakutshela netintfo letimangalisako ngiphindze ngikukhokhele netintfo longatati. God speaking to Jeremiah. Jeremiah in difficulty. Jeremiah the prophet in prison. God speaks to him and says, Call out unto me, Jeremiah, and I will answer you and show you things that are unsearchable indeed. Labo labanelivesi labanemabhayibheli bawusale balifundza lonke lelibhayibheli uJeremiah 33 verse 3 labatawuthola khona wonke lo mlayeto. Those carrying their Bibles can read from the book of Jeremiah, chapter number 33 and the third verse. Nakasho njalo uNkulunkulu ukuthi ngibide ngidakuva ngikuphendvule. Usho nakithi lapha eSwatini sikanye nemaNazaretha ukuthi asimbide uNkulunkulu utasiphendvula utawusiva. When God says, "Call unto me and I will answer," He is directing this to the entire nation and the church of the Nazareth that let us call upon Him and He shall answer us when we pray. Livi lenkosi liyasho ukuthi noma ngabe uselikhunini noma ngabe usenjani bulukhuni lobukiko kude lokungahlula uNkulunkulu lokufanele ukwende ukuthi memeta uNkulunkulu ezulwini noma khashane kangaka ezulwini kepha ngemandla akhe lakanawo uyawukuva. Whatever difficulty you might be facing, whatever pain you might be going through, but God in His distant heaven says, "Call upon Him." As distant as He might seem to be, He will hear and He will answer our prayer. Manazaretha sijabula ke kuthi lokhu silapha sitomemeta uNkulunkulu lokhu sihlangene kanjena nje sitomemeta ukuthi ete lapha emkhathisini wethu asibusise ngamunye ngamunye asihlambulule asende ukuthi sibe bantwana bakaNkulunkulu. Church of the Nazareth, I am glad that we are all gathered here today to call upon Him, calling upon Him to come and bless us individually, personally, and also as a great church of the Nazareth. He is going to bless us all. Ngoba uNkulunkulu noma ummemeta indzaba isekutheni inhlitiyo yakho isondzele yini kuNkulunkulu na. The question that begs is, as you call upon God, is your heart close to God? Ngoba esikhatsini lesinyenti usikhandza sibantfu ukuthi siye sitsandze kuba semkhatsisini welimabandla nalapha nje ungakhandza ukuthi sisemkhatsisini wemabandla lemaNazaretha umbuto ekutheni enhlitiyweni yakho ukhona yini uNkulunkulu. The great question that I would like to ask is based on the tendency of people to always like to be amongst crowds. As we are here, the Church of the Nazareth, we might be all gathered with you here today, but the question is God in your heart? Lengifuna kunitshela kona ke maNazaretha namuhla ukuthi njengoba nilibandla lemaNazaretha lihamba nelunyazi lwezulu nanikhonta uNkulunkulu nako lokungiko ngoba uNkulunkulu ufuna inhlitiyo akafuni bantu labatawufuna ufithisha ku situation letsite ngoba bafuna kubonakala wena ukuthi awu bayamtsandza uNkulunkulu kanti akekho etinhlitiyweni tabo. What I would like to say, Church of the Nazareth, accompanying the Lunyazi here today, God is searching for a man who desires and loves Him in his heart. God must be in your heart. Ngako sithandaza kanjalo usinembala sisondzele kuNkulunkulu sithandaze siticelele tinhlanhla siticelele tibusiso siticelele ukuthi uNkulunkulu asikhombe indlela. Indeed, when we come to pray in such a manner, we are asking blessings from God. We are asking fortune and guidance from Him who is able to do it abundantly. Simemeta uNkulunkulu ngoba siyamati uNkulunkulu uNkulunkulu wetimangaliso. We call upon God because our God is a miracle worker. Lokungijabulisako ngaNkulunkulu uthi angakubusisa kude longasithatha leso sibusiso. What I like with our God, after He blesses, there is no man that can take away that blessing. Bangaba khona labangafisa ukuthi uNkulunkulu asithathe leso sibusiso, but once uNkulunkulu wayenda le decision ukuthi anointing so endele emahlombe akho kude lutayithatha. No matter who may decide otherwise, but when God has decided and taken a decision to bless you, no man can take away that anointing that is upon your life because He has already blessed you. Lokumgcoka kwekuthi simati uNkulunkulu. What is important is for you to know God. Ummemede ngesikhathi sonke uNkulunkulu. Call upon God at all times. Siyeva liBhayibheli liyakhuluma ngaDaniela nakabonakala ukuthi ubitwa inkosi Nebuchadnezzar. We remember Daniel called by King Nebuchadnezzar, Uyambita ukuthi akete atohumusha liphupho lelithide. Calls him to come and interpret a particular dream. Lengikutsandza koke ngaDaniela lapha ukuthi yindvodza yemkhonta uNkulunkulu. What I like about Daniel, he is a man that worshiped God. Indvodza yayimesaba uNkulunkulu. He is a man that feared God. Ngilo khonane kokuthi akulayele tintfo ukuthi letintfo tinjani. He was also able to interpret things and dreams untold. Lokumqoka lesifanele sikwati ukuthi inkosi lenginekhebzane yayinkosi yatiwa ngenkosi lebulala nako. Nebuchadnezzar the king was known to be a violent, brutal king. Lowatiwako ukuthi nawuhumshe emanga kulokulaka kushito utakubulala. And if you were found to have interpreted a lie, you would face death. Bese kute ema professors kweta nabo bonke lababone bona tintfo batomhumshelela leliphupho lakhe bonke bahamba. They had come in their various expertise, and professors were also there. All the wise men, they tried to interpret, but they were taken away. Lithi live lenkosi ke wabitwa Daniela sekusikhathi sakhe ukuthi aketa atohumusha nanaye. The Bible says the time came for Daniel to also come and bring his own interpretation. You can imagine the situation that Daniel bekakiyo ukuthi soyati ukuthi labengcile kulendzaba bafile. You can imagine the dispossession of Daniel, knowing that the others before him were already dead. Bese ke kuba ngimi nawe ukuthi nangabe ukule situation lenjena wenda njani. What would you do if you were in this possession? Kepha ke lithi live lenkosi ngibide. But the word of the Lord says, "Call upon me, Ngidakuphendula. And I will answer you Ngikucacele tonke tintfo letitimangaliso. And show you great unsearchable mysteries." Nakule ngikutsandza kungaNkulunkulu. That is what I like about our God. Lithi live lenkosi wambita Daniela. The Bible says Daniel called upon him Wabita emadvodza lathandaza uNkulunkulu. And called other men that pray to God. Lebekati ukuthi athandaza uNkulunkulu ngebuqiniso. People that he knew that were faithful servants of Ngoba God. bakhona labathandaza uNkulunkulu kwanzi bemanga. There are those that pray lying prayers before God. Ngoba kuyakubita isikhathi lesikuthi sengifuna abantu labathandaza uNkulunkulu. The time comes when you look for sincere people that pray to God. Ungabukela abantu labatawuthi bafuna kufitha ini kuleyo situation. You don't look for people who want to fit in every situation. Ubuke bantu labaworshipha uNkulunkulu baba. But you look for people labakhonta uNkulunkulu ngeqiniso. Lithi live lenkosi The word of God says wabita boMeshaki Meshach was called, naboShedrake. Shadrach was called. Babonakala ukuthi lawo madoda bekamathathu. These three men, Wawabita uthi asithandazeni madoda. He said, "Come, let us pray together." Ngoba nangabe kunendzaba letsite uthi uNkulunkulu ngibide. Because Because when you are faced with a situation, God says, "Call upon me." Ngekuthi nawubita uNkulunkulu, uNkulunkulu bese ukhomba lamanye emadvodza. When you call upon God, He will show you other faithful Emadvodza men. Latawuthandaza kuNkulunkulu. People that will pray to God. Ngiko kwase uyamtshengisa ukuthi akababite lamadvodza nabo Abednego. That is why He said, "Call these other men along with Abednego Kutsi sitothandaza. So that we could pray." Kutsi leliphupho lenkosi ngabe lisho ukuthini na? That the interpretation of the king's dream may be found. Ngoba nembala kuba khona la sikhathi khona sikubita ukuthi ufanele umbite uNkulunkulu. Because the time to call upon God comes upon each one of us. Lokungijabulisa ukuthi lithi live lenkosi bathandaza. What I like is that they prayed, Baworshipa. They worshiped God, Bambita they uNkulunkulu. Called upon God, Bazila they uNkulunkulu. Fasted unto God. And ngaleso sizathu labasenda And because of that reason, wabeva uNkulunkulu. God heard them. Futhi waphendvula. And God answered them. Lithi live lenkosi. The word of God says, Wathi Daniel nasakabisela lo mlayeto enkosini. When Daniel brought back the message to the king, Lokwaba simanga ukuthi inkosi yafike yenela. What shocked everyone is that the Ngoba king was satisfied. kwakaNkulunkulu once wakuthola uyenela. Because if you get everything from God, you are satisfied. Kude la ubese uyashoda khona. There is no shortage in your life. Futhi kude lapha aphinza abuta omunye ukuthi ngabe laba bebateka emaqiniso He yini. did not ask any other question after that. Bantfu labakhuluma livi lenkosi bantfu konke leso simo siyanela. People that come with the word of the Lord bring a word of satisfactory. Ngakho ke kuyathingeka simo lesinjalo ukuthi bantfu bamkhonte uNkulunkulu. People must indeed worship God in truth. Bamkhonte ngebuqiniso. They must worship God in truth. Babe nelithemba uNkulunkulu. They must trust in God wholeheartedly. Ngoba nawunelithemba uNkulunkulu uyawutibonakalisa. If you trust God, you will be always seen. Siyawukhumbula ukuthi wathi Abraham atshelwa umlayeto. Remember Abraham getting a message. Amtshela uNkulunkulu ukuthi uya esithembiso uya eveni lesithembiso. God telling him, "You are headed to a promised land." Wathi angakafiki Abraham kulelive lesithembiso. Before Abraham got into this land, Wenela Abraham. Abraham was satisfied. Ngoba lithemba lilona lelikumikisako. Because your hope will take you there. Nawunelithemba liyakuvulela emathuba. If you have hope, your doors will But open. Kube Abraham waba aquestiona ukuthi ngabe uNkulunkulu ukhuluma ngani. If Abraham was doubting all the time, Lokho lebekakulungiselele kona uNkulunkulu. What God had prepared for Abraham, Ukuthi utamikisa esithembiseni utamikisa eveni lesithembiso. That he will take him to the promised land, Ngathi angafika. He wouldn't have reached the promised land. Kuyabitha umuntu emhlabeni. It calls for you as a person Ube nelithemba to kuNkulunkulu. Have hope and trust in God. Unike inhlitiyo yakho kuNkulunkulu. Give your heart to God. Asinakakudirecta uNkulunkulu ungabe ubuta lokuyena. When God directs you, you must not La question uNkulunkulu asakhombe khona. What God has shown you. Kude lotawuvala. No one will close the Futhi door. lapho uNkulunkulu avule And khona. when God has opened the Kude door, lotawuvala. No man shall stop. Noma ngabe sovalile. Whatever, whosoever is Kude closed, lotawuvula. No one will close. Ngoba uNkulunkulu lonemandla. Because God is Ngoba powerful. uNkulunkulu wetimangaliso. God is a God of Ngoba miracles. uNkulunkulu loshintsha timo. God is a God who changes things. Lokudzingeka kwesibantu. What we need as people, Kwekuthi sibe nelithemba we kuNkulunkulu. Need hope in God. Sibeke ithemba lethu We must kuNkulunkulu. place our trust in Him. Sathi ukuthi ngaNkulunkulu We know that in God siyawuphumelela. We will succeed. Futhi kude lokuyawusehlula. No failure is in Kude Him. lokuyawusinqoba. No one will conquer Loku us. namuhla sithandaza As we pray sinemaNazaretha. here today, Sibeka ithemba we lethu are kuNkulunkulu. placing our trust in God. Siphakamisa iglory eSwatini. We are lifting up the glory Sithi in the noma ngabe kingdom. imoya enjani. We are saying whatsoever spirit Sikhuluma is there, nemadimoni ke we namuhla. Are speaking to demons Futhi today. noma emadimoni akhona. Whatever demons that are there, Kepha umusa waNkulunkulu we are kwakithi. Saying the grace of God is sufficient. Umusa waNkulunkulu utawukuma nathi. The grace of God will stand with Noma us. simo sisho kwekuthi kukhona lokunga lesikubonayo ukuthi akuhambi kahle. Whatever we see that is not going right, Siyeva ke ukuthi kuphela abantwana lapha. We hear that children are being Bantu killed. bayalahleka eveni. People are disappearing in Kepha this land. sitomtshela Sathane But we are here to tell the Kutsi lithemba lethu likuNkulunkulu. Our trust is in God. Wonke lo lapha egroundini Whoever is here in the stadium, akabeke lithemba lakhe kuNkulunkulu. Place your trust in God. Ngoba kuNkulunkulu Because in God, kunyenti lokutakwenteka. There is lots of Kutsi tinyenti possibilities. tibusiso There are letatitfola. more blessings in God. Kuko konke lohamba kiko. Wherever you are passing Kuko through, konke buhlungu lobukiko. Whatever pain you Loku might be namuhla sikhuluma lokusila. As we are speaking here Yathi ukuthi today, lithemba lakho know likuNkulunkulu. that your trust must be Futhi in God. uNkulunkulu utayiva imithandazo yakho. God will hear your prayer. Uyabathi buhlungu bakho. God knows your pain. Uyathi impilo yakho. God knows your life. Kufuneka sikwente sinemabandla What you must do as a emaNazaretha. person, Ngokuthi sibeke lithemba lethu kuNkulunkulu. Place your trust in God. Nikhona emaNazaretha. Are you here, Church of the Nifuna Nazareth? nivakale ukuthi nikhona. Are you here? I want to hear. Nivakale ukuthi lithemba lenu likuNkulunkulu. Your trust must be in God. Nasibeke lithemba kuNkulunkulu. Place your trust in God. Uyasivulela tintfo ngeNkulunkulu. God will open ways Ngisho for you. onke ema-plans lesinawo. Whatever plans that you have, here today, Nasawabeka kuNkulunkulu. Place them in the hands of God. Uyasibusisa And uNkulunkulu. God will bless us. Siyajabula esikhathini sonke We are happy at all times. ukuthi siyanibona nikhona amaNazaretha. We see you, Church of the Nazareth. Futhi sijabuliswa kubona indlela lenithandaza We ngayo. are happy to see how you pray. Ukuthi nithi nithandaza As you pray, nibe nikhumbula ukuthi uNkulunkulu bekanakhe njani endvulo. You remember how God has formed you in the past. Ngoba lokumqoka kwekuthi uNkulunkulu akabuke ukuthi umbatheni. God does not see what you are wearing. Nakabe wake wakupha intfo letsite endvulo. If He has given you anything in the Qhamuka past, ngayo kuNkulunkulu. You come the same Ngoba before God. uNkulunkulu akabuki letimbatho. Because God does not consider your clothing. uNkulunkulu ubuke lenhlitiyo. God looks after the heart. Lenhlitiyo yenu iyabonakala ukuthi kuNkulunkulu. Your heart is indeed in God. Idiscipline yenu iyabonakala ukuthi Your inaNkulunkulu. discipline shows that you have God. Ngoba lapha kube akukho uNkulunkulu. God was not in your heart. Ngase kuphisiphisi kubhekwa le nale nalena. Moving up and about. Kepha abantu labanelithemba uNkulunkulu People who have trust in baba God. neorder, They have order in their kuba life. nesimo lesitsite. They have respect and honor. Siyajabula ukubona lokhu libandla We are happy emaNazaretha. to see this in the Church of the Qhubekani Nazareth. niyibambe njengoba niyibambile. We are saying continue the same way, Church of the Qhubekani nithi Nazareth. sitothandaza kanye kanye. You must always come that we pray Noma together ngangimiphi iminyaka in any other years to come. nasawuhlangana nani sithandaza When we come together to siyawube pray, sikhona. We will be waiting for you. Sitanithandazela nani We will maNazaretha. also pray for you, Church of the Nathi Nazareth. siyathi ke ukuthi noma nitawuhamba nibuyele emva ngalapha We know that as you go back to your nani father's nitawuhamba places, nisithandazele. You will take prayers for us as Imithandazo well. imqoka ukuthi sonke sithandaze. Prayers are important for all of Sonke us. simmemete uNkulunkulu. We need to call upon our Njengoba God. uNkulunkulu ushito Because God has said, wathi lapho ukhona khona wherever you are, noma usebukhoneni whatever difficulty you are facing, mmemete. Call upon Him. Lokhu silapha As we are here today, sihlethi sonke lapha sitting here today, singabe sivalikhwa we are might be feeling kepha cold. lokumqoka lesifanele sikwati But what we must know today, ukuthi kuta kwethu lapha sitohlala our coming here to sit, asiketi nje kutodlala we have not come to play, sitomemeta but we uNkulunkulu. have come to call upon Him. Utawusiva He uNkulunkulu. will hear us. Uva usebuhlungwini lobumatima. God hears in the deepest of Uva pain. usebukhunini He lobumatima. hears us when we are in a difficult Kunebantu labasihleli labo lokusihleli basebukhunini. There are people as well sitting here. Kepha They are lekufuna difficult. ngikunikete ligama le-comfort They need comfort kuthi today. uNkulunkulu la ukhona khona. God says Ngoba wherever you ubuhlungu are, bakho lokibo in the pain that you are facing, uyeva uNkulunkulu. God hears. Uthi ngimemete He says, "Call upon futhi me, utawuphendula. And I will answer." La aphendule khona And when he answers, ah kuyawuba timphendvulo letimnandzi. It will be great answers for you. Kuyawuba timphendvulo letawuletsa kuthula. It will be answers of peace. Kuyawuba timphendvulo letiletsa It injabulo. will be answers of joy. Kuyawuba timphendvulo letiletsa It impumelelo. will be answers of great success. Kuyawuba imphendvulo letiletsa likusasa It will lelihle. be answers of great prosperity and Kumnandzi future. nasihlangene nani It is maNazaretha. always great to meet the Church of the Nazareth. Siyakholwa nekuthi neminyakeni lotako kutawuba kuhle kube njena. I hope even next year we'll gather in such a fashion. Sibongile kakhulu sitanibona nakusile emaNazaretha Thank you. We also see you in the morning ngoba solo kuthandaza kwethu nani akukapheli. Because our prayers have not finish today. Nakusasa ngulelinye ilanga. Tomorrow is another day for us. Sicela ke uNkulunkulu sisahamba sisaya sisahlukana. As we separate here today, Akahambe ngamunye ngamunye lokhu silapha. may God keep each one of you here Futhi sonke today. lokhu silapha. Everyone here today. Nasiphuma lapha egroundini. As we leave this stadium, Ngiloyo lotawuthi nakaphuma lapha. everyone as he leaves here, Abe ngiloyo abayitholile anointing from God. everyone must have an anointing from Aba God. atholile sibusiso kuNkulunkulu. Everyone must get a blessing from Futhi God. nangabe ungene ungakabi ngilona lobusisekile. If you entered without a blessing today, Nasuphuma lapha nyalo. as you leave here today, Sibusiso sitawubonakala. a blessing will be evident in Futhi your life. naniphuma nihamba lapha As you nitawubonakala. leave here today, Ngoba abantu labahamba nesibusiso people who walk with the blessing, bahamba nemlilo welizulu. they are walking with the fire of God. Bahamba netibusiso They timazulu. walk with the blessings of God. Nihambe kahle mabandla emaNazaretha. Go well, Church of the Nazareth. Siyabonga. Thank you. uNkulunkulu asibusise sonke. God bless us all. Bayethe. Wena phakathi. Wena ungame uyimbumbu.